Dwi wedi bod yn ymwneud â gwaith y Cyngor Sir fel addysgwr proffesiynol fel pennaeth ysgol dros flynyddoedd lawer yma. Falle un o'r rhai sydd wedi cael plant Ynys Môn yn dioddau fwyaf o ddar i ddwylo fo dros y blynyddoedd. Dwi'n byw yma ers 1978. Mi fyddwn ni, falle, taswn ni'n wedi byw bywyd arall, wedi datgan diddordeb i fod yn aelod o Gyngor Môn ynghynt, ond wrth gwrs fedrwch chi ddim chael i bob ffordd. Felly mae rhywun wedi gweithio dros y blaid a mi ddechreuwn ni ar lefel gynnar iawn. Dwi yn wirioneddol falch o fod ynglyn â gwaith y blaid ers 100 mlynedd ar bob math o lefelau. A'r pinacl i ni yma, mae'n siŵr braidd, oedd cael bod yn gadeirydd yr etholaeth am y blynyddoedd, 8 mlynedd ohonyn nhw, pan da ni wedi cael llwyddiant dan arweiniad a chynrychiolaeth arbennig o effeithiol Ieuan Wyn Jones, sydd gweithio'r modd a chefndir yn dod o'r un ardal a finne. Felly fysech chi ddim yn diolch o gwbl i fi am helpu Ieuan, achos da ni wedi dod o'r un ysgol uwchradd ffaeledig yn ei ffordd, ond yn y Bala, yn y Cylchoedd Acw. A felly mae'r blaid wedi bod yn rhan o mywyd i erioed o ddyddiau Gwynfor Evans, o ddyddiau mwyaf cynhyrfus ac yn y blaen y 70au, ond un o'r rhai oedd yn cario Dafydd Eil allan gyntaf o Ddolgellau yn 74, sef rhyw 6 munud o flaen Dafydd Wigley yng Nghaernarfon. Dyna chi andros o gyfrifoldeb. Beth bynnag, hynna'n gryno. Be o'n i'n mynd i ddweud am y munud a chwarter nesaf sydd ar gael i ni bore yma ydy byswn ni ar garreg y drws yn lle bynnag yr ydw i'n sefyll. Dwi ddim yn sefyll yn ardal yng Nghartre, ond dwi'n y ward drws nesaf. Mi fyddwn ni'n deud yr un fath yn ward yng Nghartre, ond yn Lligwy yr ydw i sydd yn cynnwys rhyw drawstoriad mwyaf diddorol o Ynys Môn, debyg iawn i Cymru, o'r Gymru Gymraeg yn Llanbedrgoch a'r Cylch i'r Benllech, lle mae fy nghyd, wel, yr aelod presennol wrth gwrs, ynde, Fôn yn fan hyn yn sefyll, ac yna 3 ohonon ni, un arall yma hefyd, yn mynd i fod yn wynebu pobl Moelfre, Benllech, Llanbedrgoch a Thraeth Coch yr ardal yna i gyd. Ac ar garreg y drws mi fyddwn ni, mae'n siŵr braidd, yn deud Edward Morris Jones ydy'n enw i, dwi'n byw i lawr y ffordd yn Llandegfan. Da chi wedi cefnogi rhywun sydd yn aelod o blaid ar y Cyngor Sir o'r blaen? Naddo. O iawn, ydych chi wedi cefnogi rhywun sy'n annibynnol, neu ydych chi ddim wedi pleidleisio, neu be bynnag. A mi fyddwn ni yn siŵr yn gorodaethu nhw rhyw chydig bach am pam mod i'n sefyll, a mae'r frawddeg yn mynd i gael ei defnyddio lawer gwaith. Adfer enw da Môn. Mae'n fwy na hynny. I mi, mae hi'n dod i wneud gwahaniaeth go iawn mewn Cyngor Sir sydd â phethau arbennig o dda yn perthyn iddo fo dros y blynyddoedd. Ni beidio anghofio hynny o gwbl, wedi bod yn flaengar mewn llawer o bethau. Addysg yn un o'r prif resymau bod Môn ag enw mor dda dros y blynyddoedd a'r cyfle trwy addysg gyfun ac yn y blaen yn ôl o'r 50au, ynde, hyn hynny, pobl sydd wedi arwen. Nid ar ddamwen chwaith bod Môn yn fam Cymru wedi bod oherwydd dibyniaeth yr hen wlad fach yma arni hi hefyd, oherwydd yr hyn oedd hi'n gallu gyfrannu. Rwan ta, dwi eisiau dod yma, bod yn rhan o'r tîm yma y Môn, gwneud gwahaniaeth, yng nghyfraniad i fyd addysg gobeithio, ond mae'r economi a gwaith yn bwysig iawn. Ac i mi, croi efo mrawddeg fach un hun, pan fydde di mynd, mae'n debyg, y frawddeg dwi'n gyfrifol amdani ydy, mae'n wlad i mi, fi bia honna, a dwi'n credu hynny ys pan o'n i'n 15 oed, wnaethon ni ychwanegu lot ati wedyn Dafydd Iwan a finna. Ond i fi, mae'n wlad i mi, mae Môn yn ynys i mi, a dwi eisiau gwneud gwahaniaeth yn ddihi. Diolch am wrando.